Yaa yãmba neb nins sẽn yaa b sũki maandba, ahum yaksimuna rahmata rabbik, yaa yãmb n pʋɩd Wẽnnaam neemã wã bɩ? Yãmb n so Wẽnnaam neemã n kõt yãmb sẽn dat a soaba, la yãmb mongd yãmb sẽn kis a soab bɩ? Wẽnd yeel tɩ nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fi lhayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Wẽnd yeel tɩ yaa bãmb n so neemã wã, bãmb n so rɩtɩ la bãmb n so naama, bãmb n so bãngra, bãmb n so paoongã, neemã woo neemã fãa gill n be yaa Wẽnd n so n pʋɩt n kota sẽn dat a soaba, n zẽkd ned ninga sẽn dat a soaba, n tẽ n maan t'a zagl yaa naaba. Yu'ti mulka man yasha, Wẽnd n kõt naamã sẽn dat a soaba, baa yãmb pa rate, yãmb wa tɩ yẽnam tɩ Wẽnnaam tao n dogla naamã bala. Wẽnd n kõt paoongã a zɛka sẽn dat a soaba, baa yãmb ka nong a soaba, yãmb wa tɩ yẽnda Wẽnd sẽn kõ paoongã bala, tɩ yãmb getẽ tɩ yaa wa neda ka sõmdẽ n na paam ye, tɩ Wẽnnaam dɩk n kõ. Wẽnd n kõt neemã wã n dat a soaba, ral Wẽnnaam sã wa tao n zẽk nina n yɩɩd neba bɩ yãmb maan sugri la y sak tɩ yaa Wẽnnaam n kõt wotone. Alhasadu sã n yet n sũ-kiiri yaa yãmb Wẽnnaam yemse, a yaa ni-wẽnsã sɩfe, Wẽnnaam bõn-naan wẽnsa b sɩf la sũ-kiiri. Walihaza hasada iblisu qadiman, rẽ kɩ tɩ a iblisa yaa Wẽnnaam bɛ, Wẽnnaam kãab-beed sẽn be ne a soaba, a iblis la pipi suki neda. Yãmb sã n get pipi zu-nuubã n na n zĩnd tẽn-gõng zugu, maan na n zĩnd saase, pipi zu-nuub n na n zĩnd saasẽ, yaa iblisa. A iblis n maanem yaa ba Adam sujuuda. Bãngdbã wilgame tɩ pipi zu-nuubã n zĩnd saasẽ yaa bõe? Yaa iblisa n na n maanem yaa ba Adam sujuuda, n na n maanem yaa ba Adam sũ-kiira. Bala Wẽnnaam sagla malɛksa tɩ b maanem yaa ba Adam sujuudu. Wẽnd sẽn wa n naanem yaa ba Adam, rẽ loog poore tɩ Wẽnnaam sagl malɛksa gilli tɩ b maanem yaa ba Adam sujuudu, tɩ yaa sujuud yaa bõe? N yaa waoore sujuudu. Fasajada almalaikatu kulluhum, tɩ malɛksa fãa gill sak Wẽnnaam sagl la n maanem yaa ba Adam sujuudu, illa iblisa aba, ral la iblisa yaa Wẽnnaam bɛ wã, iblis n maan waoog n menga tɩ yẽnda ka na n maanem yaa ba Adam sujuude. Wastakbara, a maana waoog n menga n ka maanem yaa ba Adam sujuude. Tɩ Wẽnnaam soka yaa, ma manaka alla tasjud iz amartuk, yaa fo iblisa, bõe yĩng tɩ fo ka maan sujuuda? Mam wa n sagl yãmb malɛksa tɩ b maan sujuuda. Bala iblisa yɩɩme n na n malɛksa soka, la a ka malɛke, kana min aljin fa fasaka an amri rabbiha, a yɩɩme n na n malɛksa n be malɛksa soka. Ral Wẽnd sẽn wa n sagl tɩ b maan sujuuda, malɛksa fãa maana sujuuda n waoogem yaa ba Adam, illa iblisa aba wastakbar wa kana min alkafirin. A iblis n maan waoog n menga n zẽk a menga n zãas ne yẽnda ka na n maan sujuuda ye. Tɩ Wẽnd soka n gee, bõe yĩng tɩ fo ka maan sujuuda? Maam sagl yãmb tɩ maan sujuud n waoogem yaa ba Adam. La iblis na n yeele, ana khayrun min khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. A iblis maana waoog n menga n yeel tɩ yẽnda yɩɩdem yaa ba Adam, yẽnda yɩɩdame yaa ba Adam. Bala Wẽnd naana yẽnda ne bũum, Wẽnd naana yẽ iblis ne bũum, la a naanem yaa ba Adam ne tẽng-tʋm. N yaoo n yeel tɩ yẽnda lɩ n maan yõ soab sujuudi. Yaa iblis n maan waoog menga n kɩɩs Wẽnde. La la iblis maana waoog menga n maan sũ-kiiri ne m yaa ba Adam. Yãmb pa yẽnde, ral sũ-kiirã sɩnga iblis nengẽ, sũ-kiirã sɩnga iblis nengẽ ne n maan sũ-kiiri ne m yaa ba Adam. Yãmb sã n leb n ges tẽn-gõng zugu, m yaa ba Adam kambã, m yaa ba Adam kambã yiibã, sũ-kiir n yɩ sabab tɩ a yembrã koɛ a yembrã. Neb sẽn wa n kos Wẽnnaam, histoire yaa woko, la b wa n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deega ye wa kosgo n ka reeg a yembrã ye. Tɩ Wẽnd n ka yeega soab kosga t'a maan sũ-kiiri ne a ma-biiga t'a na n koɛ la yaa sũ-kiir sabaabu. La y kɩ tɩ sũ-kiirã bũmb ninga Wẽnd sẽn zabre la Wẽnnaam leb n gɩdge nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɩg n taasa poorẽ nambã n saglba la a bugsba tɩ b zee zãag sũ-kiiri. Sũ-kiirã bũmb ninga n sãam sũ-ki-maana menga. A nonga reng ne t'a sũ-ki-maana taoor tɩ nonga na ka ta yẽ n maanda soaba sũ-kiiri. Yaa yãmba neb nins n yaa b lislaam zãma, istaizu billahi min alhasad. Ned fãa kos Wẽnnaam gũudum tɩ Wẽnnaam maana sɛgr sõng n zãag ne sũ-kiiri, tɩ Wẽnnaam peka sũurã n zãag sũ-kiiri. Wasalu lahu min fadli. La ned fãa kos Wẽnnaam yɩɩlem ning n be Wẽnnaam nengẽ wã. Ned fãa kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maana neema la Wẽnnaam loka la a rat ne neemã bi-taaga, a rat neere wakat fãa ne a ma-bi-taaga, tɩ fo sã yẽnd neer n be ne ma-bi-taaga bɩ y maana doaaga la fo kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam me lok foom la fo ra maan sũ-kiiri ne neemã ninga sẽn tara ye. La y kɩt nabiyaamã alayhi salatu wasalam togse b hadiis n maneg pʋga n yeel tɩ la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Yãmb yẽnka fãa liimõ n ka pit ye, rallame t'a taoor nonga ma-bi-taaga wala yẽ meng n nonga menga to-to wa. Fo n nong menga to-to n dat ne ne fo menga to-to wa, rat ne kãnga ne fo ma-bi-taaga, rat n ne ninga fo n data paam fooma bɩ neerã me paam fo ma-bi-taaga. Ned liimõ n ka piti, rallame t'a yaa t'a ne ne ma-bi-taaga wala yẽ na n dat n neerã paam yẽna to-to wa. La sũ-kiirã a pʋɩ kõbga yi. Sũ-kiir yaa sũ-ki-sõngo ne sũ-kiiri sẽn yaa sũ-ki wẽnga. Sũ-ki wẽnga la tõnd sẽn gom tɩ looga. La sũ-ki-sõngã la bɔga, sũ-ki-sõngã la fo n na n yẽ noma bi-taaga Wẽnd sẽn kõ neema tɩ fo me rat n yɩ wa yẽnna na yɩl n dɩk neemã wã n nafe n paam yel-sõm Wẽnnaam nengẽ. Wakat kãngã yẽ yaa sũ-kiir yaa sũ-ki-sõngo. Ka sũ-kiir ninga fo n dat neemã wã loog n basa t'a zɛka sɛ n basa t'a bãngrã sɛ n basa maa balog paama. Ka sũ-ki kãng la Wẽnd sẽn nonga ye, ka sũ-ki kãnga la Wẽnd sẽn data ye. Sũ-ki kãnga la Wẽnd sẽn dat sũ-kiir ninga tɩ tõnd maana yaa fo n na mik tɩ ma-bi-taaga Wẽnnaam kõ la alqur'ana minim a mi alqur'ana tɩ fo rat n yɩ wa yẽ fo me nirgd pãnga na yɩl n bãng alqur'ana n dɩk n wilg nebã n paam yel-sõm ninga neda me n wilgd n paam noã. Maa Wẽnnaam kõ fo ma-bi-taag arzɛka t'a dɩka arzɛka n sõngd dĩinã, n dɩka arzɛka n sõngd Wẽnnaam yemsa, n dɩka arzɛka n maan maan neere tɩ fo yẽnde n dat n yɩ wa nin-kãng soaba n dat tɩ Wẽnnaam me kõ fom arzɛka tɩ fo me dɩk paoongã n sõng Wẽnd dĩinã, n dɩk paoongã n sõng Wẽnnaam yemsa. Wakat kãngã yẽ yaa sũ-kiir ninga yaa sũ-ki sõng.